Hola tíos, ¿qué tal estáis, tíos? Bueno, no sé ya ni cómo empezar el video, pero bueno, como siempre te su zombie. Like si queréis más, eso tenía que decir al final, ¿no? Pero bueno, ¿qué tal estáis, tíos? Estoy aquí para grabar con vosotros. Siento que se vea mal, no tengo ningún objeto para meterlo, o sea, uy, que mal ha sonado, ¿no? Bueno, estamos aquí y me encantaría enseñar esta serie. En Minecraft, no sé, no me escribís nada, no decís nada, no sé, pero bueno, me da igual. Y ahora mismo, a tomar por culo se va, chaval. Primera baja en 3, 2. ¡Ay, no! ¡Qué mal, tío! ¡Ah! ¡Ah! ¡Qué mal, tío! ¡Qué mal, qué mal, qué mal, qué mal, qué mal! Voy a ver qué tal va. Creo que se va a ver toda la pantalla, eso espero. No sé. Ahora mismo me da, o sea, ahora mismo me había hecho antes una buena racha. Pero ahora que estoy grabando, tío, o sea, ¿qué pasa? Joder. No me está haciendo nada, o sea, no he matado a nadie. Bueno, igual algunos sí que me lo cargo. Uno. ¿No? ¡Ay, me roban la puta baja! ¿No me lo cargo, tío? 21 de vida. Bueno, es porque estoy grabando. Quería grabar con las plantas, pero se suponía que tenía que estar grabando, pero no grabé. Por ejemplo, una coge el general supremo. Esta era de la... Sí, vale. No lo tengo... Este nunca lo utilizo. Tengo que ir dándole más cuidados, porque mira lo que tengo nada más. Nada más esto, no tengo el de moverse más rápido. Y tengo una bomba de mierda. Y... pero por lo menos me los puedo cargar más rápido. Primera baja. What the fuck. No sé, ahora que me mate me voy cambiando cositas. No, me voy a cambiar las habilidades. Hola. Joder, pues esto es mejor, Cuando vaya a grabar, cuando sea zombie, voy a ponerme esto. A la primera base capturada, venga. Esto de regalo. Y nos cargamos allá arriba. Uff, vale. Esta mierda, como dura mucho, pues me da pena. ¡Ay, coño! Quitaros del medio. Ay, se han cargado a mi compañero. Aterramismo, chaval. ¡Hijo puta! Que está allá arriba campeando, tío. Pues te la comes. Va a quedarse allá arriba campeando. Joder, hermano. Que eso no se tiene que hacer a la peña. Llevamos ya 2 minutos y me he hecho pocas bajas, tío. A ver. Va a ser, no voy a coger. Esta es mi mejor tropa, pero es que no hace nada de daño. ¿Pero qué te pasa hoy? Cuando grabo no me hace ni nada de puto caso. Pero si me acabo de cargar contigo 58, tío. Bueno, tanto no, ojalá. Venga, tete, venga. ¿Pero qué dices, hermano, tío? ¿Qué dices? Me ha matado ya 2 veces y no le he hecho nada de daño. Y se está yendo, tío. Qué asco, tío. Dime en los comentarios qué cojones queréis que me compre. O el Call of Duty Black Ops 3, Just Cause. O algo, es que no sé. Estoy ahorrando aquí dinerico. Ole. Que YouTube aún no me da nada, no tengo tantos suscriptores, ojalá. Y estaba aquí ahorrando tanto dinero. Pues para comprarme persona. Pero ¿cómo no me lo cargo? Pero si es que le he dado 70. Pero qué asco, tío, qué asco. Y se va el pedazo cerdo. Qué asco, tío. Joder. Esto no me gusta nada, tío. No me mola. Se me ha olvidado mejorar este, ¿verdad? Ahí estás. Ahora sí que no. Ahora sí que no, chaval. Ahora sí, chaval. Vamos al otro. Joder, qué asco me ha dado, tío. Jope, hermano. Bueno, eso es lo que lleva. Espero que os mole. Voy a intentar grabar esto. Espero que no dure tanto. Uy. ¿Se está buscando el sonido?